Nā ki te Poiwhana i āianei, otirā te whakataetae English Premier League, he tohu nui kua riro i te kāpene o te kapa o Mā Winston Reid, i riro i a ia tētahi o ngā piro mā West Ham United i tō rātou toa 4-1 ki a Swansea. And it's too easy really. The delivery on this corner is absolutely fantastic, driven in towards the near post. And it's Winston Reid who's claiming the congratulations for the goal. Comes off a Swansea City defender. He tuatahitanga tēnei māna te whai kia nui ake i te kotahi piro i ngā whakataetae e whā kua hipa. He 24 piro rātou i muri i ngā toa a Chelsea. It's still.